Usa nga qualifying examination an pagbubuhaton para han mga batan-on nga karuyag pilion an siyensya ngan teknolohiya ha este. Inin matima nga pormal nga ianunsyo han Eastern Samar National Comprehensive High School an schedule han mga aktibidad para han ira Science, Technology and Engineering Program para it tiarabot nga school year 2026 to 2027. Sumala han opisyal nga anunsyo tikang ha administrasyon, an proseso han screening in nagtikang na ngan magpapadayon tubtob hit butnga hini nga bulan. Kinahanglan nga maging mabinantayon an mga aplikante ngan ira mga kag-anak han mga petsa nga nakatalaan para han admission process. Tinikangan an application ngan pagpasa han mga documents dida han Pebrero 9 ngan padayon nga makarawat an eskwelahan tubtob buwas, Abril 16. Ginpapahinumduman naman an ngatanan nga buwas amo an ultimo nga adlaw han pagpasa, ngan an diri makapag-comply hini, in diri mahihimo nga makakuha han examination. Pagdudumaraon an STE admission examination hit yana nga maabot nga Lunes, Abril 20, kon diin susuklon an abilidad han mga estudyante ha siyensya ngan matematika. Nakatalaan naman i-release an opisyal nga resulta han mga nakapasar niyan hit Abril 24. Para han mga makakapasar han examination, pagdudumaraon an usa nga interview hit Abril 30, kaupod an ira mga parent o guardian, agod pormal nga ma-assess an ira kwalipikasyon para han nasabi nga programa. Diri la basta-basta an pagsulod hini nga programa, tungod han hitaas nga standard ha grado. Kinahanglan nga an aplikante in may-ada average nga diri mahabubo hit 90% para ini hit mga core subjects sugad han English, Science, ngan Mathematics, tikang hit first quarter nga tubtob third quarter. Para naman han iba pa nga mga subjects, kinahanglan an average in aada ha 85% o mas hitaas pa. Para han mga aplikante, mahimo bumisita ha Science Department Office han ESNCHS Borongan. Ini nga STE program han ESNCHS in nagtutuyo nga makabulig han mga estudyante nga maging eksperto ha siyensya ngan engineering, komo kabahin han ira misyon nga maghatag hin dekalidad nga edukasyon ha bug-os nga syudad han Borongan ngan probinsya han Eastern Samar. Tikang dida ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malian, Eastern Samar News Service.